Nĩthiĩ maũndũ ala mekĩka vakuvĩ naku, vaasa naku, Ũkambanĩ, Kenya yonthe, nthĩ sya nza, 23915 na Ndeto TV, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo aa tũũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV, nĩtawa Steven Mwema. Twĩna Sharon Ndinda nũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Archbishop Timothy Ndambuki kwenda ngwatanĩo ya kaunti itatũ sya Ũkamba SEKEB ĩkonye ayumbe ĩkwate vinya ĩtetheke. Mũyumbe Gideon Mũliungi kwenda matakĩtalĩ ma Mwingi Level 4 ala meũtw'ĩkĩkana manatumie andũ atatũ matiwa nĩ thayũ mekĩwe mbĩnĩ. MCA wa Ndalani Francis Kĩtaka nĩwalikĩlĩla kũtetheesya kũalyũla sula wa ilasi sya sukulu wa mũsingi wa Mũũsinĩ ũla wĩ vathũku. Na ekali ma mũsyĩ wa Mwingi measya nĩmakũnĩkĩte mũno nĩ mwoo wa kĩw'ũ kaunti ya Kitui yaanĩwe vethĩwe kaunti nzaũ ya Mwingi matetheke. Vilingi wa maũvoo. Kalivu mũno mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye Archbishop wa kanisa wa ABC vaa Kenya ĩlembetanĩ ya Africa wumĩlonĩ wa sua, Doctor Timothy Ndambuki nĩwakũlya ũtongoi wa ngwatanĩo sya kaunti itatũ sya Ũkamba SEKEB wĩkĩe walany'o wa kũkonia ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ngwatanĩonĩ ĩsu ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ũtongoi na atongoi ma Ũkamba nĩmakwatana na kũnenga ngwatanĩo ĩsu vinya wa kĩũteti wa kwĩtya maendeeo kuma silikalĩnĩ ya katĩ. Ndambuki aneena kavindanĩ kala watongoesye kyathĩnĩ kya mboya sya kũmumasya ũla MCA wa wadi ya Kalama, Paul Nyanzi, kyathĩ kĩla kyatwaiwe ndũanĩ ya Kalalya, ĩla yĩ Kalama, kauntinĩ ya Masakũ, kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kauta, evo ngavana Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Archbishop wa ĩkanisa ya ABC, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwaumya wĩtano kwa atongoi onthe vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũtũmĩa mwavulĩ wa SEKEB kwa kũete ngwatanĩo na kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyeeyaka kĩũkwati na kũeka kwĩkwatya mbaĩ ila ingĩ maũndũnĩ onthe. Lakini we want our Kamba. Huu ndio wakati wetu wa kujikomboa. Ukiangalia kila community taifa hili, kama haitaweza kujikomboa, hawatakombolewa na yeyote mwingine. Na nilifikiria nikiketi hapa, na nikaona vile governors walianza, na mtuite sasa, mtuweke pamoja. And we include members of parliament, professionals, ili tuweze kujiuliza, Southeastern Kenya Economic Bloc ni nini? Kwa sababu tulianzisha kwa kusema, "We produce, but we don't add value." Sisi kazi yetu ni kufanya kazi, alafu tunapeana nje yote. Hata banks hatuna yetu, na hatuna kitu. Na ndio nawaomba viongozi wetu, kupitia hilo lango, iko na forum ambayo inaweza kutusaidia na kusaidia eneo hii la Lower Eastern tuweze kuibuka vizuri na tuweze kuwahudumia watu wetu vema. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko, nĩwaelesya kana nĩmekwĩtha mayĩta kĩkalo kĩ mwanya kya ũneenanĩsya ũndũ atongoi onthe meũlika mwavulĩnĩ ũsu wa SEKEB na kũendeea na kũĩmĩa ngwatanĩo. Our chairman, who is the governor for Makueni, will get back to you because we have the law, we have put the bodies where we involve the senators, the governors and the members of parliament. That structure is there. And we are planning for a meeting, which we had already planned for when we met in the first SEKEB, the SEKEB meeting in, the second SEKEB meeting in Kitui. So our chairman, I cannot communicate on behalf of our chairman because we respect our positions. Malombe is the chairman now, he'll be able to communicate to you. Amũtavye mĩvango ĩla twĩ nayo nzeo, lakini twĩ na mĩvango mĩseo ĩũlũ wa Masakũ. Kwoou tũkwatane ithyonthe, we'll work together, na ĩndĩ, one message to everyone. Ti position nesa nĩ kenda opportunities syooka itwĩthĩe. Maneenea kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kũmumaasya ũla waĩ MCA wa Kalama, mũtũtia Paul Nyanzi, kĩla kyatwaĩĩw'a Kalama kaũntĩnĩ ya Masaku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kakalya, Kalama kaũntĩnĩ ya Masaku. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi yu eenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ĩsalũ DCI kũsemba na mĩtũkĩ Mwingĩ na kũmekĩa mbĩnĩ matakĩtalĩ sivitalĩnĩ mũnene wa Mwingĩ Level 4, ala ũkũweta ta manatumie mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kĩlio mbungenĩ kyake wasya mathayũ atatũ. Mũliungi eweta ethĩĩtwe aimũkany'a ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, kana etete athũkũmi mate na ũĩkĩĩku mũseo wa ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũũ, na yu kĩĩ nĩkĩyumĩlilye mũthenya Keteme. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũelesya. Mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwaweta ndeto syake kana vena womboku wa ũtongoi kaũntĩnĩ ya Kitui nthĩnĩ wa sekta ya ũiiti nĩsyambĩĩie kwĩanĩa kwĩ tene. Ene nthĩ yu nĩmambĩĩie nĩ kũtiwa nĩ thayũ kumana na ũiiti mũthũku sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Kĩveti kĩtawa Makasi Mwangangi nĩkĩnakwie kĩũsyaa na kĩnasyaa mavatha. Na kĩveti kĩno kĩna kyasyaie kana kamwe wa katano. Na matakĩtalĩ malea ũmanya kana ve kana kangĩ. Na kwĩoo nĩyo kĩveti kĩnavinyĩĩwe. Na kyavinyĩĩwa, kyatwawa kĩkakũnwa visa, na vethĩwa ve kana kangĩ kanatiĩtwe ku. Na kyumĩte kũkũnwa visa kĩtũngĩtwe wodinĩ kyetwa. Na kana kala kyasyaie mbee wa katano nako ketwa. Na kyatwawa mochari. Na kyatwawa mochari, mũndũ wa mochari ahakikisha kana ve na kana katiĩtwe ĩvu kwa kĩveti kĩu. Na family yathi kũkũna report polisi nũndũ wa kũaĩwa kĩveti kyoo na syana syoo ilĩ. Kwoou twĩ na thĩna wa sivitalĩ ya Mwingĩ. Na kĩndũ kĩu nĩthĩtwe ngũkĩneenea, na andũ makwona Mũliungi ena ndũũka kana nũkũmena ngavana Malombe. The doctors walikuja wakafanya their technology, wakamtoa mtoto kwa tumbo akiwa amekufa tayari, na wakakataa kufanya uchunguzi waone kama kuna mtoto mwingine amebaki. Ile scan imesema kuna mtoto alibakia kwa tumbo. Akatuuliza alijifungua lini, tukamwambia alijifungua on Friday. Akatuambia na kutoka hiyo siku kwa nini hamkueleza kama kuna mtoto mwingine? Tukamwambia hatujui, saa hii ndio amefanyiwa scan. Mũliungi nthĩnĩ wa syumwa na myei kauta mĩvĩtu ethĩĩtwe aikũna ĩvinda kauta ũtongoi wa kaũntĩ ĩsu kwa kũkomeesya metho maũndũnĩ ma ũiiti, mũno mũno Mwingĩ. Ũneenany'a ũla kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ ũendee kũete ndanĩu katĩkatĩ wake na ũtongoi wa kaũntĩ. Ve viasara yende Mwingĩ sivitalĩ. Yĩngĩ wathi kũsyaa, watwaa kĩveti kyaku kĩkasyae, no mpaka wandĩkĩwe ka list. Ũkathooe makasi, sindano, ũlii, gloves, ona suka. Kwoou nĩthĩtwe ngũneena syĩndũ ii kwa ĩvinda yasa. Na wonzu wa matakĩtalĩ ala tũnaetewe vu kwĩtha ti atakĩtalĩ maseo mena wonzu. Yu mũsyĩ wa mwene nthĩ ũũ wa Ngũnĩ, ũla waaisye mathayũ atatũ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩnini, wenda aki, vala wakũlya mũvĩa wa ĩsalũ DCI ũkalĩĩla ũkunĩkĩli na kũsikata kotinĩ ndakĩtalĩ syonthe ila inaũngamĩie ĩseso yĩĩ. Na ngũkũlya silikalĩ kũvĩtĩa ovisinĩ wa DCI meke uchunguzi na matakĩtalĩ ala manausĩkaa na kĩndũ kĩno, na matakĩtalĩ ala mongamĩe sivitalĩ ya Mwingĩ masikatĩwe na maitwawa kotinĩ, nĩ kenda familia ya Makasi Mwangangi ĩkwate aki na ĩkwĩvwa andũ moo. Mũyumbe ũũ wa kĩsio kĩĩ kya Mwingĩ ya Katĩ kwa oyu enda ũtongoi mweũ wa sivitalĩ ya Mwingĩ Level 4 ũkũanw'e na sivitalĩ ĩĩ yĩinengwa matakĩtalĩ eũ ala mena mũĩkĩĩo wa ene nthĩ ũthũkũminĩ woo. Na ngũkũlya county government kwĩsĩla vala ve ngavana Malombe masisye sivitalĩ ya Mwingĩ mũno, Andũ ma Mwingĩ maikwenda matakĩtalĩ ala manaetie Mwingĩ matongoswe nĩ Doctor Ellen Mũnyao. Doctor Ellen Mũnyao ena ĩkoani kotinĩ nũndũ wa kũaa kĩveti kĩũsyaa. Yu asyoka vu Mwingĩ ĩngĩ ndanamina mwei na kĩngĩ nĩkyakw'a. Kwoou nĩngũkũlya Doctor Malombe nĩ kenda asisye nĩ kenda Mwingĩ matakĩtalĩ masenzwe, tũetewe matakĩtalĩ ala makwaminwa na andũ ma Mwingĩ na mena ũnjusi wa kũtosha wa kũũngamĩa sivitalĩ nesa na kũiita andũ nesa na kũsyaĩthya iveti isitũ nesa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, matukũ mavũthũ ĩtina wa kĩsese kya Mũtongoi TV kũmulĩka sukulu wa mũsingi wa Mũũsinĩ, ũla wĩ Ndalanĩ ya Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, na wĩthĩĩtwe na myako mĩthũku. Yu sukulu ũsu nũtethekie kwa kwakwa ilasi itatũ nĩ MCA wa ward ya Ndalanĩ, Francis Kĩtaka. Asyai sukulunĩ ũũ nĩmeweta ta menzie mĩsingi ya ilasi na mekala meteelete andũ ma ngoo ya ũlau kũmakĩa ilasi vala mamyenda silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kwĩtana sukulu ũũ maiweta ta wĩ na myako mĩthũku na nĩ mũisyo kwa amanyĩw'a kavindanĩ kaa tũendete mbuanĩ. Benjamin, kana Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Sukulu wa Mũũsinĩ Primary na ũla wĩthĩĩtwe na myako mĩthũku, yuyu wĩ na sula mweũ ĩtina wa MCA wa kĩsio kĩĩ kya Ndalanĩ Francis Kĩtaka kũlikĩlĩĩla na kwaka ilasi itatũ sukulunĩ ũyũ, ũndũ ũla asyai na amanyĩw'a sukulunĩ ũyũ mekũtanĩa. Mbua yooka, mbua ĩngĩ yooka yatũvalũkĩlya ilasi itatũ, na syana sitũ syetha na thĩna, weethĩa vai vandũ tũtonya kwĩkala. Na tiendee, MCA witũ Francis Kĩtaka nũnatwĩw'ĩe tei na twĩ na shukurani mbingĩ mũno nũndũ wa kũtwĩka nesa. Wasisya nĩwona myako, sukulu witũ yu nĩwambĩĩie kwonany'a sura ya sukulu, nũndũ ithyĩ tũnatũaa twĩ nthĩ vyũ, ona vai sukulu ũngĩ area ya Yatta ũnavw'a ta witũ. Kwoou twĩ na shukurani kũla kwĩ Francis, MCA, thank you very much. Ta mũsami wa ECD nthĩnĩ wa sukulu witũ wa Mũũsinĩ, mbee nĩngwĩw'a nĩ na kũtũnga mũvea nũndũ ve na ilasi sitũ siminĩtwe kwakwa nĩ MCA. Nĩtwavalũkĩilwe nĩ ilasi, na mũndũ ũla twawie, mũndũ ũla waĩ wa mbee kũtũtĩka mbu nĩ mheshimiwa witũ Francis Kĩtaka. Nĩ mũsyai wa sukulu ĩno, na nĩyookie yavalũka. Na ĩla yavalũkile nĩtauie mbu, twauĩa anene maitũ mbu, na mheshimiwa witũ Kĩtaka nĩwookie vaa na asisya sukulu yitũ, na atwakĩa ilasi itatũ, na atwakĩa ilasi itatũ. Nĩtwĩw'a mũyo mũno nĩwe, nũndũ nũtwĩkĩte nesa vyũ, nũtũkĩlĩtye sukulu ya Mũũsinĩ. Ũũ ũka ĩtina wa vilingi wa maũvoo kũmulĩka sukulu ũyũ, na ũla wĩthĩĩtwe na myako mĩthũku, na ĩla nĩ mũisyo kwĩ amanyĩw'a. Nĩ nthĩnĩ wa sukulu ũyũ wa Mũũsinĩ Primary, na vala asyai na ene ianda kĩvathũkany'o maendeea na kumya wĩtano kũla kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau, o vamwe na silikalĩ kwĩsĩla kĩnandũ kya CDF kya kĩlio mbunge kya Yatta kũlikĩlĩĩla na kwĩtana sukulu ũyũ kumana na myako mĩthũku ĩla yĩkũmbĩlĩte sukulu ũyũ. Kĩla kĩngĩ tũũkũlasya ta asyai ma Mũũsinĩ, CDF no twĩw'aa kũla kũngĩ nĩkũkũmaa, ĩndĩ Mũũsinĩ ndyaĩsa ũvika, na natiie tathwa nĩ mheshimiwa witũ, nĩenda ũmũlilikany'a MP Basil. Nĩtwamũtavisye, tamũkũnĩa simũ, tamwĩa nĩtũvalũkĩilwe nĩ sukulu, na atwatha kana nũkũka ũtwakĩa ilasi, ona ũmũnthĩ ndaaĩsa ũvika. Na nengĩ kũngĩ, nũndũ no twĩw'aa nesa kana CDF no ithũkũmaa, mheshimiwa, mbua ĩla twĩw'a yũkĩte nĩ El Nino, na tũi na ilasi so far, ũtũlilikane, nũililikana kana no watwathie ilasi kuma syavalũka, ũka ũtwakĩe. Na kwa asu Kũlasya etha ve o mũnene ũngĩ ũtonya ũtwĩw'ĩa tei, akoka akatũtetheesya, nũndũ ĩtenzie mĩsingi ya ilasi ingĩ itatũ, na nĩtaaie mũndũ ũtwakĩa. Na ithyĩ twĩ na thĩna nũndũ kwĩ na nzaa, na tũyĩ na atetheesya. Anene maitũ nĩmoke matũkwate kw'oko matũkĩlye syana sitũ syĩsomea itĩnĩ. Ithyĩ tũkũlya kana CDF nĩyũka ve ilasi twĩnzĩte mĩsingi ta asyai. Asyai makeyumya, tũkeka o maũndũ maseo, tũkenza mũsingi, na ũtonyi witũ ũkathelela vu. Kwoou tũkũlya kwa ndaĩa tekai tũkwatwe kw'oko, tũkaina mbee. Twaisye ngalĩkonĩ ya syoo sya alimũ na kwĩ ona ũvalũku, nũndũ alimũ maitũ mekalĩtwe matiĩie i syana ii syoo, kenda mo matonye kwĩthwa maisea, na ĩngĩ na atũi kũla makona ũtethyo, nũndũ ii syoo nasyo kwĩ ona ũvalũku. Kwoou CDF ĩtũkũlya kwa ndaĩa, yĩyumĩlye, ĩke meko maseo. Nũndũ nĩwe wĩthaa ũlianĩtye na maũndũ ma CDF, please, make effort ũke ũtũtetheesye, nũndũ yu wasisya nĩtwĩnzĩte mĩsingi ĩtatũ, twĩna ilasi itatũ vaa, twĩnzĩte mĩsingi nũndũ twĩna wendi, lakini ũtonyi tũi naw'o. Kwoou tũũkũlya we, o na ngavana, o na mĩradi yonthe ĩla ĩtonya kwĩthĩa ĩtonya ũtũtetheesya, nũndũ ithyĩ twĩna thĩna. Kũlingana na wasisya, o na syana sitũ no sienda support, o na teka ivakwatĩkana ũtethyo wa ũtetheesya maũndũ ma mĩkalĩle ya sukulu, ũke ũtũtetheesye nĩ kana twone, ndwenda ona kw'oko kwaku nthĩnĩ wa sukulu witũ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Mũsinĩ Primary, Ndalanĩ Yatta, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩsonga na mbee, ekali ma mũsyĩ wa Mwingĩ measya amwe katĩ wa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla wĩvo mwoo wa kĩw'ũ ta makathela ĩla kaunti ya Kitui ĩkatilanw'a na kũkwata kaunti ilĩ ya Mwingĩ na ĩsu ya Kitui. Ekali aa maneena kavindanĩ kala mwoo wa kĩw'ũ wĩkathĩte mũno, vala ene nthĩ na atandĩthya ala matesaa kĩw'ũ meũlasimĩka kũtava kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Tyaa na ala angĩ ithimanĩ sya ene maitũla mũtĩ kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Kima Wasco. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Enzi ma mũsyĩ wa Mwingĩ no maendee na kũtũla mũtĩ ũũngamĩi wa kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Kimasco vamwe na ndongoi kĩsionĩ kĩĩ, kwa kĩla maũweta thĩna wa kĩw'ũ ta ũmavinyĩĩte kavaso. Na nĩkĩaa kwana kwakwa na kĩw'ũ, na oyu twĩ na thĩna mwingĩ, kwanza nĩnĩkuĩte ndawa, nũndũ nĩnĩmikisie kĩ ndawa, nawa ndawa ngũmelya, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩnyw'a kĩĩ kya Kimasco, ngũnyw'a kya ũsĩnĩ, ngũnyw'a kya ndovoi, kwoou mwĩĩ wakwa onaw'o nĩwĩthĩie na mathĩna, oyu nĩvu nĩkuĩte ndawa. Nĩasya Kimasco nĩĩkĩlisw'e vinya nĩ mũndũ, nĩkwĩthĩa ethĩa ũũ nĩ mũndũ wĩ vaa Mamro, na nũkomanĩsye Mwingĩ kĩw'ũ, nayo Kimasco nĩ serikali, na nĩyemyonithye. Yu twĩtũmĩa ata kwa ngelekany'o? Aya. Ekali aa nĩmeũweta myaka ĩna vu ĩtina kĩw'ũ mũsyĩ ũũ wa Mwingĩ ta kĩtanaĩ na thĩna, na vala myaka ĩtatũ mĩthelu kĩw'ũ kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩimanyamasya mũno ekali aa. Kya Mwingĩ kĩtũsumbũĩte mũno. Kuma 2020 mpaka oyu 23, no kĩthĩwa na mathĩna, twĩsa ũkwata kĩw'ũ kya ũnywa, andũ amanyĩte kĩw'ũ kya ũnywa, nĩtũmanthaa kĩw'ũ kya fresh, no maĩ tũkũnyaa kĩw'ũ kĩkaũka. Ona ithyĩ ene, wananchi, itũkũlanĩlwa kĩw'ũ kĩthĩwa kĩkw'a mava. Na 2019, 18, na 17, nĩtwakwataa kĩw'ũ nesa. Ona ũkatũa vaa mpaka ona andũ angĩ methĩwa kuma vaa saa 5 sya ũtukũ. Kalĩma kau katũkatĩte andũ ma Ngatya tũkua kĩw'ũ na kũtwaa ala angĩ mosavulaya na mũndũ ngũkua mongo vaa ona kamii kaĩ na mathĩna vala tũkuma, nũtuma kĩĩmanĩ. Nĩtũthĩnĩka mũno nĩ kĩw'ũ. Matũchungulĩkie ũvoo wa kĩw'ũ kya Talinda, tũkwate kĩw'ũ tũketha tũkwata. Oya mo tũchungulĩkie matũtavye, tũmanye ũndũ tũtonya kwĩka, tũamue kũtavaa kĩw'ũ Tyaa na kĩĩ kya mũnyũ. Tũthi kũkwatĩa kĩla kĩngĩ tũkwata. Agnes Wambua nũkũelesya kambuni ũũ wa Kimasco ta ũtumĩtwe amwe ma atandĩthya ala mekwatasya kũta kĩw'ũ matie wĩa kumana na thĩna ũũ. Kimasco nĩtũvutie, na ĩndĩ tũvutie ithyĩ tũkĩsaa kĩw'ũ. Nĩkĩaa kwana kwakwa na kĩw'ũ. Nĩna myaka 65, na nĩkĩaa kwana kwakwa na kĩw'ũ. Yu vu mbikĩte suo twĩnewa nĩnũke nĩ Kimasco. Nĩkwĩthĩa ĩkĩĩ kala kanyamũ kakwĩtwa kanyonde, nakwa ndimanyana nako, ndiĩ simũ, ndavaa kĩw'ũ ngũkĩa kwana kwakwa, na ndiĩ na simũ, na ndiĩsĩ ũmĩtinanga, na ndiĩsĩ kwĩkĩa imbesa. Yu kĩla yetie kũnyonde ĩ, ti kũmbĩa nĩnũke. Kimasco, ndĩvinge, ĩnũke, tũthũkũmwe nĩ mũndũ. Nĩkwĩthĩa vaa Mamuro, twĩtũmĩa kĩw'ũ kya mũndũ, na nũkomanĩsye Mwingĩ kĩw'ũ, na nĩ mũndũ ũmwe, na serikali nĩemiwe nĩ mũndũ andũ. Yu twĩtũmĩa ata kwa ngelekany'o? Nyie kwona kwakwa nĩona ĩ Kimasco ĩmwe na andũ mĩthũmũe. Ĩnenge andũ kĩw'ũ matonyangĩwe mboo. Tũnywe mboo, tũtomikisi kĩw'ũ. Yu twĩ ũnenga ũkanĩkiwe mĩtũngi 20 ya Kimasco. Nĩthi nĩnywe. Ũmbinja yũkĩle. Vala ĩkalaa. Yu thĩna wa Kimasco nĩ kũtamĩthya andũ kĩw'ũ kũsamĩthya. Sua ĩla yũka ĩkanyuwa na andũ atatũ. Kĩw'ũ kĩthele. Nĩ mboya mũnyanya wa kĩw'ũ kya Kimasco nĩkĩnywe. Nĩkunũkĩlye mwemba kũla syĩkalaa. Ona kavadhali nĩnywe kĩw'ũ kya ndovoi. Kũrũrĩthwa nĩ kũkata, ndomikisiwa. Nĩnywe kĩw'ũ kya Tyaa nĩ kũkata, ndomisikiwa. Yu twĩmina kyumwa kĩĩ twetewe kĩw'ũ kya Kimasco kya sua ũmwe. Nĩkiwe kũmĩtũngi ũtano, ũngĩ akiwe kũtano. Twĩtũkũnywe, ũthele, nzyoke kĩw'ũ kya ndovoi. Nasyokea wau. Ndina vinya wa kũa kĩw'ũ kya kĩsũva. Ndina vinya wa ũyũmantha kĩw'ũ kũla kĩ, kĩla kĩseo nĩ kũendie nyũmba. Nĩna kwana kũtano, nĩngũkea. Ndiavoti kĩw'ũ kya kĩsũva. Yu ĩ, Kimasco ndĩnũke. Kavindanĩ kaa ene nzĩa aa nĩmaweta ta meũtava kĩw'ũ kya kĩthima kya mwene, na vala angĩ matavaa kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Tyaa. Alex Mũsili nĩ mũtandĩthya sokonĩ ũũ, na ũla ũkũweta ene nzĩ maingĩ ta mena thĩna wa kĩw'ũ kwa kĩĩ ũkũlya ndongoi ĩkwatane na kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ, na ũla wĩthĩĩtwe kwĩkũmbĩla ene nzĩ kĩla ĩvinda ya thano. Nĩyĩthĩĩtwe yĩna thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ, nĩkwĩthĩa planning ĩla yeekiwe na kĩw'ũ kĩla kĩnenganawe nĩ Kimasco nĩ kĩnini, nĩkwĩthĩa kyaplanĩwe andũ me manini taoni ya Mwingĩ. Ĩndĩ andũ nĩmengĩvie na kĩw'ũ kĩyaongeleka, na kĩanangĩtwe pia nĩkwĩthĩa kĩw'ũ, Kĩmwasiko ndiũnengane kĩw'ũ kũu, vatiĩtwe only private water suppliers like Aqualex, na demand yĩ ĩũlũ vyũ, na tũũ meet the demand. Kũu andũ ma Mwingĩ nĩmosava mũno. Kũu nĩngũkũlasya vatonyeka, atongoi ma Mwingĩ masisye, ana ma Kĩtui masisye mũno thĩna wa kĩw'ũ Mwingĩ. O ta ũu, ekali aa nĩmeũweta kaunti ya Kitui ĩkavikĩa na kũtilanw'a na Mwingĩ kwĩthĩwa kaunti. Mathĩna aa amwe ta mavikĩĩa na kũthela. Nyie kĩla ndonya ũkũlya nĩ enda kaunti Mwingĩ. Nĩkwĩthĩa twatilanĩlwe ta suo tũkekĩtwe kaunti, no nĩmanye vala ngũthi ũkũlya thĩna wakwa, na no nĩmanye ũw'o wakwa vala ngũthi ũwumya. Nĩkwĩthĩa ndilika ngalĩ nĩthi vandũ nĩ Mwingĩ, na nĩvo ngũthi ũkũlya thĩna wakwa, na ngũelesw'a nesa, na ngũtĩvo ndonya ũtetheka. Nyie nĩ na thĩna ta mũndũ. Nĩ na myaka ĩsu ndavaa kĩw'ũ na mũongo. Nĩwĩthĩa kwa nĩnatee nũndũ wa kwana kwanye kũsoma kũsoma. Kwĩthĩa nĩtwatethya thĩna wa kĩw'ũ. Thĩna wa kĩw'ũ Mwingĩ nĩwethĩie saiti. Na andũ ma Mwingĩ methĩie kwĩyaka katika kĩw'ũ. Kũlasya ũkethĩa Mwingĩ no ĩtw'ĩke kaunti, nĩvatonyeka kwĩthĩwa vena more resources sitonya kũnengane kũmina thĩna wa kĩw'ũ Mwingĩ. Kũu. Kĩoo kya ene nthĩ ma mũsyĩ wa Mwingĩ nĩ kana silikalĩ ĩvikie kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩyatilany'a kaunti ĩĩ ya Kitui, na kenda andũ ma Mwingĩ mavikie kũkwata kaunti yoo vala mekũelesya kana mena mũĩkĩĩo kana mathĩna amwe katĩ wa thĩna wa kĩw'ũ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ makavikĩa na kũthela. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Maũvoo asu ma Lina Mũsangi nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tũuma ũthyũmũonĩ, ve maũvoo kauta ala tũkũmbanĩsye nĩtũkũetete. Vilingi wa Maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩnĩ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siitũ kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ, lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Ne fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyewe ino nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩna? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Yu no No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Tũisonga na mbee, mũno mũsyaĩĩsya, amũika mbee wa 500 nĩmeyumĩlilye nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, ĩsesonĩ ya wosani wa makũlũtũ ma ita sya KDF ĩla yĩendee vaa Kenya. Amũika ma aka maikonanw'a kana mainakonw'a ĩsesonĩ yĩu, ũndũ ũla matiwe na makũlyo maingĩ maimyenda silikalĩ nene kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ĩla kwĩna maseso ma mũthemba ta ũũ. Boniface nĩavikĩte na nũkũtũelesya. Mũnene wa amũika ũmũnthĩ nĩmeyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ya kwoswa ta makũlũtũ ma ita sya KDF ĩla yatwaiwe nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo. Amũika mavulanĩte imwana na eĩtu maoneka kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, namo kũkundĩka mũno kwĩthĩwa eĩtu kana aka matanavikĩa kwoswa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ yatwaiwe kĩwanzanĩ kya Kaiga Stadium. Nĩ ready kũka nini recruitment wosani wa ũmũnthĩ ũla wĩkĩkaa Kangundo. Twavika, lakini twewa eĩtu kana aka maikwoswa. Na twaseng'a nũndũ wa kyaũ na twĩmanthaa wĩa. Kwoou ĩngĩ silikalĩ masisye. Aa maiweta ta mevikĩte kĩoko tene na kũlea kwĩanĩw'a nĩ kĩla kyatwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mamyenda silikalĩ ĩkĩe matambya ma kwĩanany'a wosani isionĩ syonthe sya Ũkamba na kũndũ kũla kũngĩ. Maweta kana nũndũ wa kũseng'ya yĩla mekwenda mawĩa na kũlea ũmakwata, angĩ moo maitete ta kwĩna mũo wa mawĩa na ĩtambya yĩĩ meyĩkwetye mũno kũmauna mathayũ moo. Nũkĩte vaa nũndũ wa wosani wa ũmũnthĩ, nũkĩte nĩvangĩte kĩla ũndũ. Alafu twewa aka ũmũnthĩ maikwoswa. Kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ nĩtwonie nzĩa ingĩ tũmanye ũndũ tũkwata wĩa, nũndũ ketha ĩmatangasa wĩa na tũikwona aka mayoswa, matũtavye kĩla twĩkwĩka. Ũtũvikie kũvaa kwakya saa 12 tene mũno, twĩyũmbanĩtye, twĩ na kĩla kĩndũ, lakini twavika twewa mũndũ mũka ndoswa. Ovisa mũnene ũla ũũngamĩte ĩseso yĩĩ, Maximila Lusite, aiweta kana amũika ala moneka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mbee wa 500, na aingĩ moo mavetwa kana kũvulwa ũtee nĩ kwĩthĩwa mate na mavalũa ala maĩlĩte kwĩthĩwa maendeka nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, na angĩ kumana na mathĩna ma mĩĩ yoo mailea kwĩanĩsya mawatho onthe ala mathĩĩwe ala mekwenda ũlika nthĩnĩ wa ĩseso kana wosani ũũ. Tulianza recruitment saa 2 asubuhi na tulikuwa na watu kama 500 hivi ambao walikuwa wamejitokelezea kwa recruitment. Wengi waliweza kuondolewa kwa sababu hawakukuwa na stakabadhi ambazo zinahitajika, original certificates za KCSE na KCPE pia na kitambulisho. Wengine wameweza kuondolewa kwa sababu ya sababu mbalimbali kama underweight na underheight na pia medical issues tofauti tofauti. Ovisa ũũ aweta eĩtu kana aka kũlea kwosa ti ũndũ walika kĩ mavĩtyo, ĩndĩ nĩ kwĩanana na mĩtalatala yoo yonthe ĩla ĩvangĩthĩtw'e kenda mavikĩe kwĩanĩsya ũtalo wa andũ ala maĩlĩte kwĩthĩwa mayoswa kana makũlũtũ. Aiweta kana isionĩ imwe manavikie kwosa anake athei, na isionĩ ila ingĩ nĩmo mekwĩthĩwa mayumya aka kana eĩtu. Upande wa ladies kutochukuliwa kwa siku ya leo ni kwa sababu ambazo zinajulikana. kwamba katika hii kazi yetu ya jeshi tunachukua ladies pande moja, pande ingine hatuchukui. Na ni kulingana na ile idadi ambayo inatakikana katika jeshi letu. Ĩseso yĩĩ yaĩkĩĩthya kana yethĩwa yĩ ya mũuo na umĩlu mwingĩ. Ala matanakwata myanya nĩmeanĩwa nĩ kĩla kyeethĩwa. Ningeweza kusema kwamba usajili wa Kangundo umeweza kukua peaceful, na wale ambao wameondolewa wamekubali kwamba wameondolewa kwa sababu ambazo zinajulikana. Tuko nao kadhaa ambao wamekuwa na issues za medical kama kutokuwa na meno ama kukuwa na cavities kwa meno. Wengine wako underweight na wengine pia wako na shida ya macho. Wameweza kuondolewa. Wĩkwatyo mũnene wa ene nthĩ, na mũno mũno amũika, wĩthĩawa wĩ kũlika mawĩanĩ onthe, na mũno mũno ala ma silikalĩ, ĩndĩ kĩĩ no kĩtonya kũete makũlyo me mwanya kana me kĩvathũkany'o kũkonya ala matanavikĩĩa na kwoswa, o na kwĩthĩwa onthe matavikĩĩa kũkwata myanya kũlika ĩsesonĩ kana wĩanĩ ũũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ya Boniface, twĩsonga na mbee, amũika mũno ala maminĩte masukulu mate na mawĩa nĩmathuthw'a kũendeea kũnoa ũtũĩka maũndũnĩ ma mĩtandaonĩ nĩ kana kwĩthĩwa na ĩvuso ya kũthũkũma mawĩa kuma nthĩ sya nza kwĩsĩla mĩtandao ĩla nĩ nzĩa ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineenea kĩtuonĩ kya silikalĩ kya kũnoa ũtũĩka maũndũnĩ ma mĩtandao kya Aura Digital mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, mwalimũ mũnene Michael Kĩsingũ nĩwathuthya amũika kũvĩndũa kana kũvĩndũka na ĩvinda na kũmantha ĩvuso ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati kwĩsĩla mawĩa ma mĩtandaonĩ vala silikalĩ ĩendee kwĩkĩa kĩthito kwaĩlya kĩĩ kwa kwambĩĩsya ituo ii sya kũsomethya ũtũĩka mĩtandaonĩ. Ken Mũlinge. Michael Kĩsingũ ĩneena nĩwaweta na kwĩtha amwe ma mawĩa ma mĩtandaonĩ ma matukũ aa kwĩtha mavĩndũkĩte kwĩtha me ma chatĩ, ta vena mawĩa maingĩ maw'o ala matonya kũmokĩlĩlya ũkwati. Kũũ mĩtandaonĩ kwĩ mawĩa maingĩ, mawĩa ma w'o, na mawĩa ona mũndũ kosi ĩla weekie, ũndũ mũndũ ũtonya ũthũkũma ovisinĩ, no ũthũkũme mũtandaonĩ na ũkakwata wĩa. Kwanza ũkakwata mbesa mbingĩ mbee wa ila syĩvawa kũũ Kenya, nũndũ mawĩa ma mĩtandaonĩ maingĩ nĩ ma nthĩ sya nza, na nthĩ sya nza nĩtĩsĩ ithyonthe nĩmethaa na mĩsaala mĩseo. Kwoou sende ĩno nĩtũkaa tĩkavundĩsya amũika, tĩkamasomethya, na nĩ mana, vai kĩndũ maĩvaw'a. Kombyũta syĩvo syĩvĩtwe nĩ silikalĩ, indaneti yĩvo nzeo yĩvĩtwe nĩ silikalĩ. Kwoou amũika vai kĩndũ maĩvaa, no mo kwĩyĩete, tĩkamasomethya, na tĩimony'a kũla mawĩa makwatĩkanaa makambĩĩa kũthũkũma. Vaithuthya amũika aa mũno ala mate na mawĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ ituonĩ sya kũvundĩsya ũtũĩka wa mĩtandaonĩ ila silikalĩ ĩkĩte isionĩ kĩvathũkany'o na yĩendee kũsyĩkĩa nĩ kana kũmasomethya, nĩ kana matonye kũtetheka na ũtũĩka na ũngĩ ĩvuso ya kũkwata mawĩa aa ma kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Amũika moke masome, tĩke kwasya mawĩa maikw'o. Mawĩa maikw'o, no nĩkwĩtha nzĩa sya kũmantha mawĩa nĩsyendetwe ivĩndũkĩte. O ũndũ ĩvinda ĩvĩndũkĩte, o namo mawĩa nĩmavĩndũkĩte, na nzĩa sya kũmantha wĩa nasyo nĩsyaĩlĩte kũvĩndũka. Ti kĩla saa tĩkaendaa ovisinĩ kũmantha wĩa. Saa ingĩ mawĩa me kũũ mĩtandaonĩ, na nĩ maingĩ na nĩ maseo, nĩmaĩvaa nesa. Kũu nĩthuthya amũika moke tĩsome, na tĩitonya kũthũkũma na tĩitũmĩa kĩtuo kĩĩ nesa, nĩ kana mbesa ila silikalĩ yeekĩie vaa itonye kwĩtha iitũmĩka nesa. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakatha ĩlembeta ya Africa kana nĩyo yĩ na ũnĩ wa nthĩ, nũndũ yĩ na ũtonyi wa kwĩthĩwa na mwanya wa mathayũ ma syĩndũ kĩvathũkany'o yĩvo, mĩtĩ na nyamũ. Mũsumbĩ Ruto easya nthĩ ya Kenya nĩyonanĩtye kana maũsũngĩo ma ĩlembeta ya Africa nĩ maũsũngĩo ma nthĩ syonthe. Africa, rise, rise. Decarbonize the global economy. Omar. Tumpigie makofi jameni. As a result of our collective action, there can no longer be any doubt in any part of the world that Africa, humankind's cradle, is also its destiny. Our potential, made up of incomparable, young, resilient, and motivated human capital, natural resource wealth, and green energy potential, is going to define the future of global opportunity for unprecedented prosperity and a new paradigm of industrialization that respects the environment and supports our planet's capacity to sustain biodiversity. We have successfully demonstrated that African solutions are not just appropriate for Africa's problems, they are necessary for global well-being. Our Agenda 2063 is an agenda for the benefit of all humankind, and the Africa we want aligns with the planet we need. The cradle of humankind is also its destiny, and Africa is the future, I dare say, of the world. Permit me, Excellencies, to express how profound and proud I am of the quality and scale of what we have been able to accomplish in this inaugural Africa Climate Summit. The boldness, vision, diversity, and thoroughness of the contributions made here in terms of debate, exhibitions, collaborations, and other activities have been deeply encouraging and also inspiring. Your participation in the summit has further demonstrated your individual as well as our collective dedication to represent our peoples and champion their most important aspirations in every critical forum, regionally, continentally, and globally. Mũtai wa maũndũ ma aka ovisinĩ wa Mũsumbĩ Harriet Chigai easya kana ũvĩndũku wa nzeve nũkũnĩte mũno aka, eĩtu na ala mena mamutha me mwanya. Kĩtuminĩ kĩĩ, Chigai easya kana makundi aa nĩmaĩlĩte kũkonw'a mũno maũndũnĩ ala makonetye ũalyũku wa nzeve. We have revealed the unique impact of climate change for women, girls, and women who live with disability, as well as their contributions to climate change mitigation, adaptation, and resilience. We must be determined to lead our march into the future where women and girls form the statistics of global measures to combat climate change. Mine is to remind us that gender data can help to advance climate justice and accelerate gender equality. Yet high-quality gender data related to environment and climate change is largely very scanty. With greater vigor and focus, there is need to underscore the essence of gender data to inform climate change solutions whose pillars have gender lens at heart. Climate change and sexual reproductive health are increasingly understood as being interlinked, but these linkages are not often measured. Most available data at the intersection of these issues comes from research studies on studies countries or topics. This includes, for example, research on disruption in sexual and reproductive health services caused by climate change and extreme weather events, the effects of climate-sensitive diseases, heat stress, and food insecurity for maternal health, and increased risk of sexual violence, sex trafficking, and child marriage due to climate-induced displacement, migration, and loss of livelihoods. Climate change is increasingly understood to impact the amount of distribution and conditions of unpaid care work and domestic work that is disproportionately carried out by women and girls. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte na maũvoo kauta twĩthĩa. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way you na, you know, andũ angĩ still nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, nĩgetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Wumĩlonĩ wa sua, ũthũĩlonĩ wa sua, ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kenya, mũkĩlo wa mĩvaka, na nthĩ syonthe. Ithyĩ ma Mũtongoi FM nĩtwĩyũmbanĩtye kũũmanyĩthya. Tũikwetee maũvoo me na ũw'o, vate kyendi, vate kwongela kana kũola. Komana nakwa Charity Chambo, ngĩkwetee vilingi wa maũvoo. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya kambuni wa nthĩ sya nza wa kwosany'a maũvoo wa Worldcoin wĩna ũthũkũmi, ũla wĩna ũthũkũmi waw'o vaa oyu Kenya ũkũnĩtwe mũũngũ nĩwathingĩlĩle ĩseso yoo ya wosani ĩla ĩnatwaiwe yĩna ũthũũ o na ũmwe mathayũnĩ ma ene nthĩ, na kana nĩyaĩlĩte kwĩtĩkĩlwa nĩ silikalĩ kũendeea na wĩa woo vaa Kenya. Maineena, atongoi ma kambuni ũsu mavikĩte mbee wa nzama yĩ mwanya ya mbunge ĩla yĩendee kũkunĩkĩla ũthũkũmi na ũsũvĩku wa ene nthĩ isionĩ kana ĩsesonĩ yĩĩ ya Worldcoin nĩmethĩiwe na ĩvinda yũmũ kũelesya umo wa viasala woo vaa Kenya na itumi kauta ila inamaetie kũu kwosany'a maũvoo ma ene nthĩ. O na ũu w'ovo, nĩmeteteie kana wendi woo wa kũtwaĩsya ĩseso yĩĩ Kenya nĩ nzeve nzeo ya maũndũ ma ũtũĩka wa matukũ aa maiweta kana Kenya tayo nthĩ ĩla ĩtongoetye ĩlembetanĩ ya Africa ya wumĩlonĩ wa sua maũndũnĩ ma waĩlu wa ũtũĩka wa matukũ aa. Internal schematics and technical details of the technology are publicly available on the internet for everyone to review. World ID is a way for all of us to verify to each other that we are actually human beings and we are not neural networks. And what that practically means is I might go to Twitter, I might scan a QR code and log myself in with World ID and just verify I'm an actual human being. So humanness in the age of AI is one of the core factors and one of the core motivations of WorldCoin. As AI becomes increasingly more powerful, we will need to verify ourselves online, and World ID is a privacy-preserving way to do so. We also partner closely with the regulatory bodies, engaging directly with the Office of Data Protection Commissioner for the past 18 months to ensure that our technology and processes meet Kenya's high standards for data protection. Just like Facebook, just like Uber, available, but not doing business in Kenya, we are the same. You went ahead and sought registration with the Data Protection Authority. So what transactions are you doing here? Because the others are just agents of Tools of Humanity. So what is Tools of Humanity doing in the Republic of Kenya? Why are you taking advantage of Kenyans? Why are you taking advantage of Kenyans? Why are you taking advantage of our students? And what is your real agenda? We are here listening to Mr. Alex telling us that we don't sell your data. What is it that we have to believe him, that he don't sell the data that he collects? There's more public education, both with people in your capacities, with the public through media, and through other materials that we can provide at sign-up sites that I think are very important here. And that is an area where what we saw at KICC should have been improved. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana mbesa ila siendee na kwaka mũlati wa wĩ mwanya kĩsesenĩ kĩnene kya ngalĩ sya mwaki mũsyĩnĩ wa Ilovi wa Railway City ti mũkovo, na kwoou Akenya maikũwĩvĩa kwĩsĩla koti. Aineena ndambũkanĩ yake kĩsesenĩ kĩ Nairobi Central Railway Station, Mudavadi nũkathĩĩie mũvĩa wa leli nũndũ wa kũendeea kwaĩlya ũthũkũmi ũitũmĩa ũtũĩka wa matukũ aa. Aiweta kana mũlati ũũ wathela, akua 30,000 makatũmĩa ngalĩ ya mwaki, ũndũ ũla ũũtetheesya kwaĩlya ũkwati wa Kenya. This is concessionary funding. All right? It is not a program that is on a commercial loan basis. It is concessionary funding. That is absolutely important based on the fact that the president has been talking about the need to look at how African countries can have access to credit at more affordable rates. So this is a package that emboldens all this. I think it's a win-win for all of us. Yes. 30,000 people on a daily basis, moving in and out. Try and picture that. 30,000 human beings at any one day. You can imagine the traffic, the economy around it. So it is going to really be something. The second point that I would like you to try and imagine is that, remember, Kenya grew out of the railway system. That is how the whole economic system was wired around the railway system. Now, a rejuvenation of this is perhaps some kind of renaissance of a new process of growth. In the same way that then the great capital for the region that I was born, we believe that at full scale, this program will completely transform the economy of the city and the face of Nairobi downtown. So we are very excited as the county government of Nairobi, and really grateful to our partners and to different countries, especially Britain, the UK, because they are our oldest, you know, bilateral partner. Of course, with our history together, we're now writing a new page. And so, even as the project goes along, we'll keep briefing you on the different steps. A lot of public participation is going to take place because there are many people who are going to be affected positively as we move along. But the county government is working hand in hand with the ministry, and the minister is here, as well as our partners. Tũilikane ũnyuo, minista wa ũtandĩthya na viasala nini silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Rose Mutuku, nĩwavithũa kana mũvĩa wa ũtandĩthya nĩũendee kwaka soko nene ila ikwĩthĩwa na makambuni kĩvathũkany'o nthĩnĩ waw'o kĩsionĩ kya Kanyonyo, Kitui Rural, kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Soko ũsu, ũla ũvatisĩtwe County Aggregation and Industrial Park, wĩna kĩeleelo kya kũalyũla maũndũ ma ũtandĩthya Kitui na kwambĩĩsya makambuni kĩvathũkany'o vala amũika, na mũno ala matonya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya makũlw'a kũseũvya ikundi nĩ kana kũtetheka na tũmasinĩ kuma kwĩ silikalĩ ya Kitui kwambĩĩsya viasala nthĩnĩ wa soko ũsu. Minista wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Rose Mutuku, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyendeesye na kwaka soko mũnene wa ũtandĩthya kĩsionĩ kya Kanyonyo kĩla kĩ Kitui Rural, vala Rose waweta kana soko ũũ wĩthwa na makambuni nthĩnĩ waw'o ma kũtetheesya ene nthĩ kũkwata mawĩa. Ayenda ene nthĩ kũlika ikundinĩ sya cooperatives no kana soko ũũ wathela, mathooe masinĩ nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũlika maũndũnĩ ma ũtandĩthya. An industrial park at Kanyonyo, ĩla tũkũmĩta County Aggregation and Industrial Park. Na already oyu nĩendee, na twĩkwatya mwisho wa mwaka ũno ĩtheminie kwakwa. Nĩtũsisya andũ maitũ, andũ ma mũika, ala mailyĩ nthĩ mana, nĩmayandĩkĩthye into cooperatives. Na tũisisya mayandĩkĩthye into cooperatives ila itonya kwĩka ũtandĩthya. Kitui kĩthĩte kĩyũa mĩkate kuma kaunti ila ingĩ. Wĩthĩa vaa Kitui twĩna machine ya ũseũvya mĩkate. Kwoou nĩtũkwĩthĩa tũkĩka machine vau katika County Industrial Park. Twĩtũmĩa model ta ĩla ĩtũmĩwa nĩ KIRDI, Kenya Industrial Research and Development Institute. Wĩthĩe no ũke vu ũkabeki mũkate waku, ũkatwaa sokonĩ, ũngĩ akoka akeka the same, atwaa sokonĩ. Mwĩkĩwe machine nĩ serikali, na mwĩkĩtwe movundĩsyo ma mĩthemba. Rose nĩwaweta masoko aya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkwaka na ala mavatisĩtwe ta County Aggregation and Industrial Park methwa na cold rooms kana tũlumu twĩ na mbalavu ila ikatonethesya atandĩthya kwia malĩ yoo kwa ilungu ĩasa, o tondũ ũkũelesya. Ta Kisasi Market, nĩtũkĩte kwaka soko ĩna mpaka cold room, vala mũtonya kwĩkĩa kyaũ, mũtonya kwĩkĩa syĩndũ syaku syĩkathũke. Maembe maitũ maoyaa mĩtĩnĩ. Ũkĩthĩa ona angĩ nĩmatw'ĩka mekwenda ũvanda maembe, wakati ũsu makoawa na methũka, ala andũ moaa moka makatũĩa naĩ. So nĩtũkwĩthĩa twĩsomethya andũ na twakĩte cold rooms isu, na nĩtũkwaka katika kĩla sub county, ona o myaka yendee. Mũyuma maembe mũtĩnĩ me maviku, lakini mate meu. Na maĩkwa katika cold room. Ĩla ĩtonya ũkua maembe asu, ona mwaka mova, movu matenamba kwĩw'a. Ĩvinda ĩla ũkwenda ũtwaa soko, nĩwe ũvanga wenda ũta ĩembe, kana wenda ũta juice, kana wenda kwĩka ĩembe ĩsu kwa ya mũthemba wĩva, ĩla ĩtawa value addition. So, nĩtha wenda ũta ĩembe yo fruit, wĩtwaa katika room ĩla ya kwĩw'ĩthya, kana ripening room. Ũĩthye ĩembe yaku mwei ũla ũkwenda. Mũtuku nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩendeesye kĩĩ, yĩthĩwa ĩmanthĩa atandĩthya masoko nza vamwe na kũkusya investors Kitui kũkĩlya ũtandĩthya wa ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui. Kĩla kĩngĩ tũkwĩthĩa tũkĩka nĩ kũmantha masoko ma mĩthemba. Na tũisyoka ĩngĩ twĩte investors in Kitui. Vu Kanyonyo Industrial Park, tũka twĩkie, wĩthĩe kĩla mũndũ wĩ Kitui nĩ kũthi vu na kũkomboa vandũ tũseũvye industrial area yitũ Kitui. Ĩtonya kũandĩka syana sitũ, ĩtonya kwĩka maũndũ manene Kitui, nĩ kana Kitui twambie industries. Kwoou nĩngũthuthya syana sya mũika, iveti, atumĩa, na investors ala maitũ me Kitui, me outside Kitui, moke Kitui tũneene about investing in Kitui, nĩ kana Kitui tũkyũkĩlye na kĩthi na mbee. Ndĩlivoti Vilingwe Movo, Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩmina kĩwanzanĩ, kocha wa timu wa mũvĩla wa maũũ wa aka vaa Kenya, Harambee Starlets, Beldin Odemba, nĩwaweta kĩkosi kyake kĩla kĩvanĩĩwe kũthaũka na ngethe sya nthĩ ya Cameroon, Indomitable Lionesses, mwei ũũ wa kenda nthĩnĩ wa mĩkondo ĩlĩ ya kwĩkwatĩa tikiti ya kũthaũka mathaũ ma kũsindana ĩkombe kya ĩlembeta ya Africa, Africa Women Cup of Nations mwakanĩ twathi wa 2024. Na ĩndĩ mwana mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Nĩtawa Stephen Mwema, twosa ũthyũmũo mũkuvĩ saa 3:30 nĩtũkũka ĩngĩ nĩ kenda tũkũmanyĩthye.